Kedamtang There niphai hini arni Taralangso along ingdeng throk Karbi Rong Asar Amei ahin pen ningkan isi ameipi pamanpon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen KAAC CEM Tuliram Ronghang kachetongdun along EM Amarsing Tisso, MAC Johnny Timung, Land Settlement Board Chairman Darsing Ronghang chetongdunsi Karbi Rong Asar Amei ningkan isi ameipi kepamanpon amei along ardi pidun. Karbi Rong Asar akemang pachun nanglo. Karbi Rong Asar Amei akemang pachun nanglo. Mei along KAAC CEM aphan labangso amei kepadoponbom apor ahut Karbi Rong Asar Amei atum ahin pen pinpur alo setame pipajirdun. Labangso pinpur alo along kachiningripon ateng mate kejongpon ateng nangpachunpiponpo pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen rong asarthe do-an aphan lamchak chipitekang. Katalonji aphan je Assam a-budget along Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan isi katalonji aphan kuti kethom thapponlo ladak tame. Lasi mo arnisi ilitum hangnang Karbi Rong Asar Amei ningkan isi kachingrum along Assam a-Chief Minister aphan chehangnang, lakh lakh amu pachetongnang, Karbi Rong Asar Amei kapangtangji aphan ilitum bisar kidar pen chenglok, emethang ajutang jubat pen chenglok, lahai customary court kapangtangji aphan ningkan isi nelitum aphan je Assam government along nelitum aphan nangthappon nangji kuti isi ni pen ilitum chotengri te ilitum longji mati donbang ilitum. Kalima kalang Karbi Rong Asar kehai atum. Lasi donbang ilitum. Karbi Rong Asar Amei ilitum anso si pangtang nangkrat. Adunthu CEM Ronghang sangho pen kachechak tekangthu ke Karbi Rong Asar Amei atum ningkan isi ameipi mate krungsai amei kepadoponji apharman KAAC ahin pen ningkan isi along pen lakh pho nangthikpipon pusi klardak pen lamchak chipitekang. En alanglitum pinpur alo nangpi isi ni do. Haida neli kachingki aphansi maida klasa pen kachini. Isi abang ke longle phelang kachijor kachonak lapen land transfer pen chenglok lahai asai angdeng an tame Karbi Rong Asar Amei mate Karbi Rong Asar atum pen isi NOC nangpi pensi laso achelar aphuthak asai angdeng keklem nangji pu. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen laso isi along keraisi longle phelang kachelar laso mate kepek laso abang ke Karbi Rong Asar Amei atum pen NOC piton pensi itum abang ke ladak ke transfer pen akam asai angdeng keklempo. Lapen ke alanglitum isi hini do pinpur alo nangpi lahai tame neli. Pini alangtum aphan maida klasa pen kachini, panghin pen kachini aphan bor-iponbom. Apet abang ke, laso abang ke, ne revise pu alam cholo. Itum ho Bokolia Council ameipi, conference along si lahai kota ke kira ke. Ne pangri pangdon. Dam asar kedam abang ke ilitum ajutang bongchun bongkrok ta kanda. Lason tangsi ilitum komat arong, komat atum la dam asar kote itum nen nen pen pangtheng lo tum Karbi tum. Sitame pini di kata abang ke kacheng. Ako ke tame lahai awan tang lapen thu la gate sitame la pinso itum ha kevang ahut rangkha lapen itum katung ke pachethang lo je lahai ke hem pen kebar ni ke joi ku joi tha. Ikup kemang rambing ave ramphang ave pule ha hem alo yong a arbung arung lele ko hong katai long thangpet ke latai si kibeng tha. Harsing Ronghang report, Karbi Anglong TV.